Ibu. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Tiang sangat bersyukur tadi hujannya besar. Tapi Allah mengizinkan kita untuk hadir. Alhamdulillah. Sehingga perjuangan Bapak Ibu jangan disia-siakan. Begitu jauh kita datang, melewati hujan, melewati panas, maka ketika kita hadir itu fokus tujuan kita hanya kepada Allah. Sehingga mangkin dengan doa pelungguh tiang saq hadir ngaji jelo niki, saq sakit mudah-mudahan sehat. Yang susah mudah-mudahan berhenti susah. Yang ada hutangnya mudah-mudahan segera lunas. Yang ada cobaannya mudah-mudahan diberikan jalan keluar dari cobaannya. Yang belum dapat jodoh segera dapat jodoh. Amin. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. Selanjutnya, di hari Jumat yang berkah ini, kita sama-sama doakan kedua orang tua kita. Di antara kita yang hadir hari ini, orang tuanya salah satu atau keduanya masih hidup. Mudah-mudahan diberikan umur panjang, sehat walafiat. Kalau sudah meninggal dunia salah satu atau keduanya, mudah-mudahan dijadikan kuburnya kebun sorga, dijauhkan daripada hufratan min hufratin niran, serta mudah-mudahan Allah memelihara mereka seperti mereka memelihara kita di waktu kecil. Amin. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lahumal Fatihah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada jamaah yang minta Fatihah. Anaknya sedang di rumah sakit, dia ndak bisa hadir ngaji. Atas nama yang sakit niki, dia sedang berada di rumah sakit Gerung, atas nama Lia Gustina. Dia, ibunya itu tiap hari ngaji, duduk di depan niki, dia dari Praya, SMS tiang niki silaq. Boleh Ibu minta Fatihah, doa untuk keluarganya, Karena begitu banyaknya orang yang berdoa, insya Allah pasti banyak yang diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan iringan doa, mudah-mudahan nama yang tiang sebut tadi itu, yang sedang sakit, mudah-mudahan diberikan sembuh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dicabut segala penyakitnya, diberikan kesabaran di dalam menghadapi semua ujian yang diberikan Allah, dan kembali lagi beribadah bersama kita. Bisyril Fatihah. Saq terakhir, uleq enjuk selapuq keluarge sawah bejulu, niniq, mamiq, sanak bije, inaq amaq, papuq baloq, semeton jari, senine semame, anak jari sawah bejulu. Mudah-mudahan mereka semua tetap dalam ampunan dan maghfirahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahumul Fatihah. Mbe Ustaz Toboh baruq anu pajeri? Mbe? Mbe ya? Suruq pekodiq bas, terlalu besar basnya niki sehingga telinga kita dengung. Nggih, basnya terlalu besar basnya. Sebelum kita mulai, kita perbaiki dulu biar ndak ada yang nyet di dalam dada ini dengan bas ini, nanti ngempuk niki silaq nggih. Sambil kita menunggu dulu perbaiki dari Ustaz Toboh dulu silaq. Tes satu dua. Terlalu besar basnya ini, Nanda. Basnya terlalu besar sehingga dada terasa sakit. Basnya. Tes, subhanallah. Subhanallah. Masih. Subhanallah. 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 Volumenya diperbesar. Treble-nya diperbesar sedikit. Subhanallah. Lagi. Subhanallah. Hilang suaranya. Subhanallah. Subhanallah. Ah, pas, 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 pas. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ini baru pas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yang dewek hormati, muliakan al-mukarramun, dane-dane ustad, dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus kepada Dinda Al-Mukarram Ustadz Haji Mulyadi yang di belakang tiang niki dari Pesing. Kebetulan tiang ngisi di sana, beliau punya majelis taklim. Mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat, murah rizki, untuk kita sama-sama saling membimbing untuk bahagia dunia dan akhirat. Amin. Yang tiang hormati dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dalam sebuah hadis Rasulullah menjelaskan, "Nikmatani maghbunun katsirun minan nas." Araq due nikmat saq girang tesedaq-edaq siq manusie. Pertame, nikmat sehat, siq kedue, nikmat kesempatan. Alhamdulillah, tiang pelungguh saq hadir ngaji jelo niki termasuk orang yang tidak menyia-nyiakan nikmat itu. Dalam keadaan sehat walafiat kita datang ngaji. Amin. Dalam keadaan hujan pun kita datang ngaji. Amin. Karena ini bentuk rasa syukur kita kepada Allah karena masih diberikan kesempatan hidup untuk memperbaiki amal kita yang masih kurang, untuk memperbanyak amal kita yang masih kurang, memperbaiki amal kita yang rusak, serta untuk kita kembalikan diri kepada Allah untuk bahagia dunia dan akhirat. Amin. Untuk itu, mari kita sambut segala nikmat ini dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, salawat dan salam kita aturkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Segala amal ibadah yang kita kerjakan, doa, salat, dia akan terangkat kalau kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga beruntunglah kita semua. Setiap hari Jumat kita datang bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan iringan harapan hari ini. Karena ini hari Jumat, mudah-mudahan kita yang bersalawat hari ini, mudah-mudahan Allah mengizinkan kepada kita semua untuk pergi ke Mekah dan Madinah, mengerjakan haji dan umrah, serta ziarah kepada kubur Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan teicanin bahagia dunia dan akhirat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali wa sahbi ajma'in. Allah, Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqam minallahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim Muhammad wa ali wa sahbi ajma'in. Allah, Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqam mir Jibril. Allahumma salli. Muhammadin wa ali wa sahbi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal anbiya wal mursalin. Allahumma salli. Muhammadin wa ali wa sahbi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqas syuhada wal mujahidin. Allahumma salli. Muhammadin wa ali wa sahbi ajma'in. Allah, Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal khulafa war rasyidin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا طريق المستقيم، طريق العلماء والعاملين. اللهم صل. محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، اللهم اهدنا طريق المستقيم، طريق الأولياء والمخلصين. اللهم صل وسلم. محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، اللهم اهدنا طريق المستقيم، طريق السعداء والفائزين. اللهم صل وسلم. محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، اللهم اهدنا طريق المستقيم، طريق الأتقياء والصالحين. اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، اللهم طريق المستقيم، طريق البدلاء والنيتين. الله، اللهم صل. محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا طريق المستقيم، طريق والذاكرين. اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, pengajian yang kemarin, hari Jumat kemarin, araq due yaq teamalan, lamun kayun teicanin cukup rezeki siq Allah. Ye pengajian saq uiq niki. Araq due yaq amalan, lamun kayun teicanin cukup rezeki isiq. Niki bukan berbicara rezeki yang banyak, tetapi rezeki yang cukup. Lamun cukup penuh, maiq idap. Artinya, no meleq taraq. No meleq taraq. Kadi saq cukup. Karena lueq dengan ndeq niniq cukup-cukup. Karena tidak diberi kecukupan oleh Allah. Napi saq tamalan, saq due uiq niki, Bapak Ibu, kadik saq sekedar inget doang niki silaq. Yang pertama, ingat Allah pada pagi hari, sebut Allah zikir pagi hari dan zikir sore hari. Enggaq-enggaq no mase mandiq tao. Wah megaweq nuiq. Sampun tegaweq nuiq. Apa kok kena nggih niki sina. Tao nuiq atau ndeq niki sina. Nggih. Nah, ini konsepnya. Enggaq-enggaq niat jauh. Sengaja tiang ulangi lagi ini agar zikir pagi, zikir petang, faedahnya itu Allah yang menjanjikan akfika ma baina zalik. Saya akan kasih kecukupan di antara pagi sampai sore, sore sampai malam. Ini kecukupan yang diberikan oleh Allah. Makanya ini amalan yang kita kerjakan supaya rezeki cukup. Kali sekali rezeki bukan banyak, nggih, artinya sirik zikir, sini dinaraq kepeng katanya. Maka makin sedikit, walaupun sedikit, tapi Allah memberikan rasa cukup kepada kita. Nah, ini pengajian yang kemarin. Sebelum tiang lanjutkan pengajian, karena apa yang tiang sampaikan ini mampu akan masuk ke dalam hati kita. Karena kemarin tiang sampaikan niki leq Tengilis bahwa tujuan ngaji itu kan ada dua. Yang pertama, leto peringet diri, yang kedua, ya leto peririq di, enggaq-enggaq niki peringet diri, peririq, bareng-bareng, peringet diri, peririq, peringet diri, peririq diri. Astagfir. Rabbal Astagfirullah minal Astagfirullah Rabbal baraya Astagfirullah minal Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal. Lagi sekali. Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal. Alhamdulillah. Nah, pengajian kemarin, bagaimana rezeki kita cukup. Nah, pengajian yang kemarin, yang sekarang niki, bagaimana di hari tua ini, karena kita kan ingin bahagia di hari tua. Semua dengan toaq ingin seneng kenyeken toaq, bahagia kenyeken. Kadang-kadang kita tidak bahagia, terlalu banyak pikiran. Sandeq dateng niki sila. Sandeq-ndeq wah bapak, mohon maaf, nah, ustaz niki sila. Andeq ta sakit, sai lalu suntik, ndeqman sakit wah mele lalu besuntik. Aneh lamun wah sakit jaq laun Ustaz Pajeri opo kalau niki sila. Aneh be palang aneh niki sila. Keri wah araq niki sila. Nah, ulama mengajarkan kepada kita agar hidup ini tenang di hari tua. Karena kita ini makin tua makin kurang. Segala-galanya makin kurang. Apapun bentuk, Semakin tua, semakin kurang. Karena Allah yang menjelaskan di dalam Al-Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Sai-sai tepebelo umur siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tekurangi semua kejadiannya. Semua makin kurang. Sehingga de ndeq mengeluh. Ande maq kurang balung, wah toaq. Ande maq kurang penedem, wah toaq. Ande maq kurang-kurang, wah toaq. Nah, niki yang harus kita sadari. Ndeq mungkin sere toaq, sere kuat. Ndeq mungkin nina, mbe apapun ya tima mainem, dekamitason di nini niki sina. Karena araq penyawan oat dekamitason, aran Ustaz Fajri niki sina. Sehingga ayahanda yang dimuliakan oleh Allah, ibunda tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiga konsep hidup tenang dan barokah yang diberikan oleh ulama. Yang pertama katanya, kasiratin la tusraf. Lamun tetebeng kelebihan siq Allah, dendeq sedaq-edaq. Ite nina, terutama saq toaq ni kan ye rakus nina. Andet beli pindang, sekeq bet beli, serening saq melimpat. Saq telu sedede niki sina. Saq telu sedede. Padahal wan colek naraq, ngene niki sina. Laguq ndeq tao, demit bedoe kepeng, melet beli saq lueq-lueq doang. Silaq be serminan saq toaq, lamun belanje kance dengan toaq, sere majum, sere nyembi niki sina. Ie tepeleh jari dengan toaq niki sila. Sehingga berajah jelo niki, ande kita lebih, jangan terlalu berlebih-lebihan dengan kehidupan itu. Yang kedua, Bapak Ibu, qalilatin la tanqus. Anden sekediq, dendeq merase kurang. Karena mohon maaf Bunda, kita ini sudah diberikan kadar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tiang belajar hidup mangkin. Apapun ruan rezeki kurang, iye ruan rezeki jelo ni. Ande na lueq inaq, ndeq yaq beli lueq. Sekedar apa yang saya makan, itu yang harus saya siapkan. Belajar Bunda, tahaddus bin nikmah. Tiang kalau makan, mohon maaf, sengaja saya ceritakan ini. Ndak pernah sampai harus banyak ikan. Misalkan saya butuh satu bongkil, maka satu bongkil itu harus digoreng. Karena kadang-kadang enem bongkil inaq. Yang empat bongkil bareh teteteh bente lain. Maka belajar hari ini, kalau banyak jangan berlebih-lebihan. Kalau sedikit jangan merasa, karena kita ini yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu, nah inilah kita. Orang tua ini banyak mengeluh. Memang iye sifat dengan toaq, inaq. Tiang pun lemaq mengeluh. Sehingga timaq yaq wade pelungguh, tiang pun yaq dait lemaq. Laguq sengaja tiang sampaikan, kade saq tiang lemaq demit toaq ndeq meno niki sila. Apa yang ketiga itu, Bapak Ibu? Sadidatin la tatrukil ibadah. Lamun tedait susah, sakit, jari dengan toaq, dendeq bai tinggalan ibadah. Karena ite ni dengan toaq, baru sakit sekediq, emparan demit toaq, ente periak siq malaikat, badeq. Nah, yaq bayung sembahyang. Cak-ceking sembahyang. Endah lain ngeromok niki, nah. Makanya mohon maaf. Pelungguh yang lingsir-lingsir ni, termasuk tiang Bunda yang, apapun keadaan kita dalam hidup ini, dendeq bai tinggalan ibadah, terutama sembahyang. Makanya kalau tiga konsep ini kita pakai, anden lueq dendeq berlebih-lebihan. Anden sekediq dendeq merase kurang. Anden teicanin cobaan, dendeq bai tinggalan ibadah. Ni gara-gara besiaq kance semame ndeq sembahyang. Subhanallah, aneh tetu nunin balu nu niki sila. Aran balu jaq naon doang wah niki sila. Gara-gara putus kance beraye nendeqin sembahyang. Makanya apapun kondisi kehidupan ini, la tatrukil ibadah, dendeq bai tinggalan sembahyang atau ibadah. Insya Allah, kalau tiga ini kita pakai, seneng inaq. Timan kurang, bahagia. Timat apapun, timat lebih, tetap akan diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, karena Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salasun munjiyat," base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq telu yaq gawe, kade saq teicanin selamet eraq leq akhirat. Et selamet leq dunie, et teicanin seneng leq dunie. Nah, saq baruq niki Ibu, saq telu tiang sampaikan niki tadi itu, kadit saq bahagie toaq. Lamun mangkin telu yaq gaweq niki, at selamet lemaq leq akhirat. Lamun gaweq niki, leq dunie kita pun akan diberikan bahagia dunia dan iye toq pokok doe saq kene, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban." Niki toq pokok saq telu niki. Saq pertame, basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fahasyatullahi ta'ala fis sirri wal alaniyah." Kadim saq takut juk Allah, ibadah juk Allah, pade doang entam gaweq, kenyeke mesaq atau lueq kance. Nah, iye berajah mangkin nin. Lamun saq lueq kance jaq selapuq dengan pacu zikir. Lamun saq lueq dengan kance jaq selapuq paseh sembahyang. Laguq entin kenyeken sembahyang mesaq berembe entan. Mohon maaf, niki naq pelungguh mangkin januq diriq niki berembe entan kenyeken sembahyang mesaq. Kadang-kadang mohon maaf, tiang sering melihat ibu-ibu kalau sholat sendiri, Ina, telekun doang ye pengok. Ni dendeq tersinggung, ni ye doang tam gaweq niki sila. Telekun nanu pengot. Malah tuandang ni naq niki sila. Laguq lamun lueq kance nenjam betali tut uah. Ui, betali endah entanan. Lamun lueq ka, lamun mesaq jape, pengot. Ni dari segi telekun doang niki sila. Ndeqman saq lain-lain, Bapak, niki sila. Nah, hari ini tiang sampaikan sama pelungguh. Kalau kita ingin selamat besok di akhirat, di dunia ini kita diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, embe-embe taot ibadah, ye pade doang entat gaweq. Baik araq kancet, baik mesaq, baik to dalem bale, baik kenyeket berjamaah, pade doang entat khusyuk, pade doang entat gaweq. Ndeq naraq perbedaan di antara keduanya. Lamun wah tao gaweq niki, iye wah mauq ngaji setiap hari Jumat kance ngaji saq lain-lain. Jelas, Ibu? Jelas. Nah, itulah konteksnya. Zikir juga begitu. Saat orang banyak, zikir besar. Saat sendiri pun berzikir kepada Allah. Istighfar pun begitu. Kenyeket lueq kance kene astagfirullah rabbal baraya. Ini niki sila. Maka ketika sendiri pun begitu, tidak ada orang yang melihat kita pun sanggup kita hadir seperti itu. Astagfirullah rabbal baraya. Maka kalau kita sudah seperti itu, itulah orang yang akan diberikan bahagia oleh Allah. Yang kedua, Bapak Ibu, wal qasdu fil faqri wal ghani. Mohon maaf Bunda, dia sama rupanya ketika dia miskin dan kaya. Napi maknanya sering tiang sampaikan, Ibu, ngaji hari Jumat ini saat punya uang datang, saat tidak punya uang datang, saat bebati datang, saat tidak bebati datang. Kan lueq dengan demen lueqan bati dia dulu tontokoi. Lamun rugi jaq to muri eleq. Solen ngaji. Sukalen saq melamun doang niki sila. Maka belajar hari ini dalam hidup dan ibadah itu, ye pade doang entat gaweq, kenyeket jeleng kance sugih, Ina. Kance sugih. Begitu juga hidup. Kalau ingin bahagia dalam hidup ini, Ibu, mohon maaf. Berembe pun keadaan, ye pade doang entat. Dateng ngaji, Ina. Lamun tetep jauq etas, tetep jauq etas. Dendeq saq kenyekem bedoe kepeng jaq jauq etas. Kenyekem ndeq bedoe kepeng jaq ndeq jauq at. Pedas laloq ru. Nah, iye wah niki sila. Nah, harus pade, Ina. Dari segi penampilan juga begitu. Kenyekem ngaji juk Darul Istighfar. Ndeq araq kepeng masih bekincu. Araq kepeng masih bekin. Dendeq saq pedas laloq rue, Mina. Demen jauq kepeng. La ilah. Ya Rasulullah, mbene tas due jauq niki silaq. Tande lueq kepeng niki silaq. Lamun ndeq araq jaq momoh. Tem kembe momoh tinaq icuk. Nyayaq kepeng. Nah, mangkin belajar, Bunda. Dalam kehidupan ni, ya slow. Bareng-bareng. Ni araq dengan ni tao bedoe kepeng atun, ya pade doang, Inaq. Nah, belajar hari ini, Bunda, penampilan kita sama saat punya uang dan tidak. Ini mohon maaf, demen bedoe kepeng jaq, aru nanti dagang sayur. Mun ndeq bedoe jaq, sampai tedodok si dagang sayur. Inaq, beli sayur, nyayaq kepeng. Pedas ruan niki silaq. Nah, makanya belajar hidup biasa-biasa niki silaq. Nah, kita kadang-kadang mohon maaf, Pak, pengesaq niki silaq nggih. Lueq dengan kadang-kadang lamun bebati, lamun bebati, aduh. Cobaan mohon maaf, demi rugi jaq endah lin becerite. Coba biasa doang mangkin tadi irep niki silaq. Bebati rugi, slow. Araq kepeng, ndeq araq kepeng, slow. Makanya kaya miskin, slow. Kadet lamun tuah bau baraq niki, Bapak Ibu, rasa syukur kepada Allah itu akan tetap berjalan walaupun kita miskin dan kaya. Jelas, Ibu? Karena ye pade doang idap. Ye pade doang. Kadang-kadang lueq dengan. Demen bedoe kepeng jaq besetelan. Demen bekere, demen ndeq bedoe kepeng jaq bekereng lalu makan jok semparu. Pedas lalu ruwet niki silaq. Nah, ini konsep yang kedua. Yang ketiga, wal adlu fir radai wal gadabi. Mohon maaf, Bunda, ini ada anu, oboh ini ndak anu ini, loudspeakernya ndak bagus suaranya ini. Mana oboh ini, oboh? Ustaz. Nggih. Oh. Nah, taoq niki silaq nggih. Nah, sebelum kita lanjut agar baik suaranya ini, ndak jelas suaranya niki. Mari kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan kita semua masuk surga dan dijauhkan dari nerakanya Allah Subhanahu wa Taala. Ilahi nas tolil firdaus si ala wala aku ala nari jahimi. Fahabli taubata waghfir dzunubi. Fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Lagi sekali. Ilahi las tolil firda si ala wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubata waghfir dzunubi. Fa innaka ghafiruz dzambil azim. Alhamdulillah. Saq ketelu niki jaq menyangkut akhlak. Apa akhlak yang ketiga? Kalau kita ingin selamat nanti di alam akhirat dan bahagia di dunia, dinaraq dengan kancet bekemerian lamun gaweq saq telu niki. Apa yang ketiga niki? Wal adlu fir radai wal gadabi. Ie pade doang ruen muen. Kenyeket meriq dengan atau kenyeket demen iliq dengan. Lamun saq tiang sebut sifat batu meneq nu, guru gerah aranan. Guru, bareng-bareng guru. Nindi taon sebab nin. Demit bedait. Ndi taon sebab. Ie pedas lalo ruwet niki silaq. Nah, mangkin bunda meriq leq dengan senyum. Padahal angen janu hancur niki silaq. Padahal hati ini hancur niki. Apa sih salahnya senyum? Mau kita benci orang, mau kita senang orang, ya senyum. Ni mohon maaf bunda, tiang ajarkan sama pelungguh. Misalkan araq dengan nine semeriq niki silaq. Mungkin wan tebait beraye melai badeq niki silaq. Badeq niki silaq. Nah, kenyeken kosong inaq. Dendeq bae pindah lem tokol. Bedereq kance nie mo. Senyum bae ngono leq sakit no ate niki silaq. Eni demen de bekewaq kance eleq ngaji nyebeng doang. Lantung-lantung tuan guru musebeng. Subhanallah. Makanya belajar hari ini, mau benci, mau kita senang sama orang, ya, Pak, ya, Pak, kita selalu gerakan tubuh kita sama, senyuman kita sama, ya, pade doang tatrungu nina. Mau kita benci atau ndak, ya, pade doang tatrungu. Terutama, mohon maaf, kepada suami. Kepada suami. Tetep rungun, berembe kemeriq. Silaq kakak, wah dateng malam Jumat tenin, bahasa niki silaq. Merembe-rembe kemeriq, inaq niki silaq. Maka dari sana kita akan diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, lamun amalan saq telu niki, kita akan selamat besok di akhirat, di dunia akan diberikan kebahagiaan oleh Allah. Sehingga mangkin inaq, ande mameriq tiang satu saat, apa sih salah kena? Embe lumba. Padahal angen aja juru mati. Nah, niki silaq. Belajar hari ini, terutama kita. Mohon maaf, keluarga besar tiang yang ada di Batu Meneq, dendeq pedas lalo ruwet meriq dengan. Eni, demit anu, no langat liwat, sedih anjuk kiri. Apa sih salahan belamperan? Embe melumbar, bro, niki silaq. Nah, jangan seperti itu. Supaya kita tenang hidup niki silaq. Malah ndeq mele lawat besalam niki silaq. Maka, kalau sudah kita seperti itu, bahagia dunia dan akhirat pasti akan diberikan oleh Allah. Nah, saq pertame yaq lakuan baruq Bapak Ibu, fahasyatillah fis sirri wal alaniyah. Ye pade doang tat ibadah, kenyeket mesaq kance lueq kance. Siq kedue, ye pade doang tandang, kenyeken araq kepeng kance ndeq araq, kenyeken lueq harte bende tatun ndeq, ye pade doang. Lamun wah menuntan mangkin nyaq aman inaq. Alhamdulillah. Timan ndeq araq jom kepeng, senyum bitokul ngaji, maka itu sudah bagus niki silaq. Yang ketiga, supaya kita meriq leq dengan, seneng leq dengan, tetap kita adil sama dia. Kita senyum sama dia, kita tegur sapa sama dia. Dendeq saq uiq jaq mung tegur, nani selung-lung teduq, pedas lalo ruwet. Nah, sembunyikanlah rasa itu agar dari sana akan diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Pengajian yang ketiga, kalau niki jaq luar biasa pengajian niki silaq. Karena tiang ambil dari kitab bernama Mukasyafatul Qulub. Ini khusus tasawuf niki, Bu. Bahwa napi basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al mar'u ala dini khalilihi," basen Nabi. Manusia niki mengikut kebiasaan bestinya. Besti, besti, besti. Ibu paham besti? Ah, ini nih, ini nih, sedikit-dikit besti. Ah, lamun saq toaq-toaq jadi ngerti istilah. Napi artin besti inaq? Lamun base Sasak, siq artian niki, manusia apapun yaq gawe tergantung kance sai kancen bekedeq. Maka manusia akan mengikut kebiasaan bestinya. Bareng-bareng best. Ah, cemoh no niki silaq. Teduq saq toaq-toaq teduq ni silaq. Dia mengerti sih dia niki silaq. Nah, kalau bahasa Sasak inaq tuan, apapun saq menggaweq leq dunia niki tergantung kance bekedeq. Jelas uning kenina. Nah, mangkin ite saq toaq-toaq ni, silahkan persiapkan diri. Kalau ingin jadi orang pacu, bekedeq kance dengan pacu. Kalau ingin menjadi molek, bekedeq kance dengan molek. Kalau ingin menjadi orang rajin ngaji, maka berkedeq dengan kance orang rajin ngaji. Makanya bestie ini sangat penting dalam kehidupan kita karena dia yang akan membawa kita ke sorga dan ke neraka. Maka syukur pelungguh bedoe bestie-bestie yang bagus niki sina. Maka jaga bestienya niki sina. Aneh, pade serioq be bestie meleq muri niki sina. Laguq bedoe bestie ndin girang ngaji niki sina, nggih. Nah, ini nih konteksnya. Sehingga napi base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu jamaah, "Falyanzur ahadukum may yukhalil." Maka lamun wah toaq niki apik-apik pileq kance bekedeq. Pileq bestie, pileq kance bergeng. Ingat-ingat niki, lamun wah toaq ni naq pileq kance bekedeq, pileq kance bergeng, pileq kance bestie, kadeq saq ie langan jaq teicanin bahagie siq Allah Subhanahu. Karena mohon maaf Bunda, dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahwa napi base Rasulullah sallam ini, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa taala, "Masalu jalisus salih, masalu hamilil miski." Lamun duduk kance dengan saleh, pade kene tokol kance dengan jual parfum. Jual parfum. Nah, niki parfum, Ibu. Mungkin DKB ngeminaq niki sina. Mohon maaf, DKB niki sina nggih. Tetapi napi base Nabi besar, "Illam ya'taka asabaka mirrihi." Lamun ndeq mauq tetembeng parfum meno siq Tuan Guru, minimal bareh lamun besalam jaq araq ambu. Araq ambu. Keharuman. Aneh melet bae. Tetapi minimal araq harum menina lamun tokol kance dengan soleh. Yang kedua, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh, "Wa masalu jalisis su kamasali sahibil kir." Lamun tokol kance penjahat, lamun tokol kance dengan raos dengan lain, Bapak Ibu, maka pade kene tokol kance pande besi. Napi naq saran pande besi niki, napi katanya, Bapak Ibu? "Illam yahrikuka," lamun ndeq bau bakat isiq api. Minimal Bunda, "asabaka min dukhanihi," paling tidak ya. Sehingga mangkin inaq, lamun araq dengan raos dengan ndeq milu eleq tu inaq. Minimal inaq bareh mohon maaf. Misalkan tiang berian kance bapak misal. To tiang kance tokol, pasti bapak curiga, milun meriq siq dengan tie. Makanya mohon maaf, ndeq jaq bau kene siq api, laguq minimal pendet yaq rasaq. Milu miaq tekemeriq siq dengan lain ni. Sehingga mangkin Bunda, pilihlah bestie yang mengajak kita ke amal soleh, jangan pilih bestie yang mengajak kita menuju kejelekan. Jelas, Ibu? Sehingga napi basen ulama, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sai-sai tokol kance baluq golongan, yaq teicanin baluq golongan isiq Allah. Saq pertama, "Wa man jalasal agniya zadahullahu hubbud dunya warragibati fiha." Sai-sai demen tokol kance dengan sugih. Ni serening saq tokol kance dengan sugih doang lamun ngaji. Maka napi yaq mauq, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, zadahullahu hubbud dunya warragibatin fiha. Oleq-oleq ngaji, enggaq doang pikiran dunie doang, karena kenyekem ngaji tokol kance dengan sugih. Silaq bae angkaq lemaq inaq serminan kance tokol. Lamun toaq, tokol kance toaq. Dendeq pedereq diriq kance kanak bajang. Ngeleng. Ni ajaq masin benceng susu, naku jawah yepe, kone niki. Kan bahaya lin pelai niki. Bahaya doang, Bapak. Nah, iye tadi pikir mangkin niki silaq. Dendeq inaq. Sehingga lamun ngaji, tokol kance dengan jelang, ite jelang tokol kance dengan jelang, ite jelang patuh kance dengan, lamun mauq patuh kance dengan sugih inaq, ngoneq laeq peneng ngeminaq. Araq ngaji wiq mbente iye telang niki silaq. Telangan. Nek deket nak tuan badeq tan toko luwiq. Pituq jauq emas inaq. Momon saq ndeq meni tan toko leq juluk niki sinaq. Ya Allah. Nah, iya mun pikiran enu ninaq, kecoaqan kelu emas, pira ka bedoe une niki sinaq. Makanya kalau kita duduk dengan orang kaya, akan tertimbul di dalam hati kita cinta dunia dan melet gawe dunia. Yang kedua, Bapak Ibu jamaah ya, wa man jalasa ma'al faqri zadahu syukra wa ridha bi qismatillahi ta'ala. Sai-sai tokol kance dengan jeleng yang teromboq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, rasa syukurnya atas apa yang diberikan oleh Allah kepadanya. Makanya pilih inaq, ndeq lengeqan, saq lengeqan kance tokol. Ni mun taon inaq, tiang inaq, ya ampun tetep merasa ganteng inaq. Lamun gantengan dengan ndeq mele bedereq inaq niki sinaq. Maaf bae. Pokok mah pedereq jan ndeq inaq. Muk taon diriq lengeq, saq lengeq kance tokol inaq niki sinaq. Nah, kadit saq jelas, kadit saq ada rasa syukur kita kepada Allah. Rasa kita miskin, duduk dengan orang yang lebih miskin dari kita. Aman, tina, pade taq jeleng kance nie, anu lueq kance jeleng. Maka lebih jeleng tokol kance dengan sugih, lain pikiran. Serem ngeraos kene, ini saq tejodohan kance amaq ido, kulit sinaq. Maka ngoneq laeq saq kance merariq mut salaqan niki sinaq. Jelas inaq? Jelas inaq? Alhamdulillah. Yang ketiga, maksud, wa man jalasa ma'an nisa zadahullah jeli was sahwat. Sai-sai girang tokol kance dengan nine, Bapak Ibu, ni mun taon diriqin mame, wiq to setiling tok sili. Dengan ngiji nine, mesaqan tokol mame. Ape basen sai-sai tokol kance dengan nine, jelap ni rupa apa-apa. Berembe Bapak, tetun Bapak. Ah, tepat ni dengan toaq kene meno niki silaq. Neneq ngelelek pajeri, aneh pajeri nun niki silaq. Kaya pajeri. Allahu Akbar. Masya Allah. Laguq insya Allah ndeq, karena ye toaq doang kance niki silaq. Masya Allah, Masya Allah. Subhanallah. Sabar, Ustaz Pajeri, sabar niki silaq. Maka ye araq doang langat yakin niki silaq nggih. Makanya bunda yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayanda yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kalau perempuan duduk dengan perempuan, laki duduk dengan laki, karena bahaya. Laguq Ustaz Pajeri jaq ndeq niki silaq nggih, Masya Allah, niki silaq nggih, Masya Allah. Aman Ustaz Pajeri niki silaq. Aman Ustaz Pajeri niki. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita lanjutkan ke berikutnya, mari kita isi hati dengan kita dengan kalimah Allah. Mudah-mudahan hati kita diisi dengan kalimah Allah dan tetap dengan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairallah. Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Lagi sekali. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairallah. Nur Muhammad sallallahu la La ilaha illallah. Yang selanjutnya, wa man jalasa ma'as sibyan zadahullahu lahwi wal mazahi. Sai-sai tokol girang bejoraq kance kanak, maka yaq teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala tulak jari kanak, ndeq naraq dengan yaq hormat sekediq-kediq. Mohon maaf, kita lihat saja dalam pergaulan ini. Lamun bekedeq kance kanak, ada keluarga tiang, keluarga tiang. Dia sudah jadi haji, bekedeq kance kanak, engkah tetempuh bapak, cungkreng unin tempuh. Embem laeq cungkreng unin kisilaq. Karena mohon maaf inaq, lamun bekedeq kance kanak, engkah tebuh kance inaq, engkah tebuh kance bapak, semele-mele nempuh tinaq. Subhanallah. Makanya mangkin lamun toaq bekedeq kance toaq. Anak-anak ada masanya anak-anak. Dewasa ada masanya. Saat tua kita bergaul dengan orang tua. Kadi saq tao saling hargai. Makanya mangkin bunda tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ampure. Jangan ada yang tersinggung. Kalau rumah pelungguh di dalam, jangan sering duduk di pinggir jalan. Karena duduk di pinggir jalan itu pasti bikin dosa. Kali sekali inaq, pokok tetep tokol leq eboq, pasti miaq pinaq dosa. Nih, mohon maaf, masih-masih girang nih kanggo peringet. Karena setiap dengan liwat eno pasti miaq iur nih. Tetu ninaq. Makanya mohon maaf bunda, minimal lah lamun wah tetu tiang bunda yaq mendait sogol, ndak pernah ibu. Karena ada saja hati terbesit, pikiran terbesit untuk membicarakan orang yang lewat. Mokoh lalo, ini saq beleq lalo buit, nunin kesini. Kurus lalo, ndin wah bani bekaken, nunin kesini. Araq doang, nunin yaq kene dengan lain. Sehingga mangkin belajar, jangan pernah duduk di pinggir jalan kecuali ada perlu. Jelas, Ibu? Ni mohon maaf, terpaksa saya tegur. Karena lamun kandiq tiang yaq tegur, saya tegur. Dan saya tidak pernah menegur orang lain kecuali di majelis. Kalau di luar majelis itu, tiang tak akan pernah tegur Ibu. Makanya tunas mangkin, tiang tunas yang biasa-biasa masih ngobrol-ngobrol, duduk, tolong. Kita ini sudah tua, minimal mengurangi dosa-dosa kita dengan tidak membicarakan dan melihat aib orang lain. Jelas, Bunda? Jelas, nggih? Alhamdulillah. Nah, ini saja dulu yang tiang sampaikan. Masih ada empat yang harus kita duduk. Tapi ini sudah 5.30, karena maghrib sekarang itu jam 6 lebih 5 menit. Ingat-ingat, maghrib sekarang jam 6 lebih 5 menit. Sehingga 5.30 itu kita sudah mulai berzikir, jam 6 kurang 15 itu sudah keluar dari sini, sehingga yang dari Setiling dan yang jauh niki dari Kopang beliau niki bisa sampai rumah sebelum maghrib. Itu juga ada yang dari Pringgarata banyak niki sila. Nah, mudah-mudahan itu saja yang bisa tiang sampaikan hari ini dengan kesimpulan pengajian. Bunda tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, telu mangkin kade saq teicanin tenang bahagia di hari tua. Yang pertama, lamun lueq dendeq sedaq-edaqan, lamun sekediq dendeq merase kurang, apapun ruan cobaan, dendeq tinggalan sembah. Nah, niki kesimpulan pengajian, kadin saq araq yaq jauq uleq niki silaq inaq. Ngelining saq oneq niki, tiang simpulkan pengajian. Oh, tetu no ni nana kekeno. Mulai nani, lamun araq, dendeq berlebih-lebihan, lamun sekediq, dendeq merase kurang, lamun tedait cobaan, dendeq tinggalan sembah. Nah, ini kita yang tua ini. Selanjutnya, Bunda, araq telu penyelamat manusia dari siksanya Allah di akhirat dan bahagia di dunia. Yang pertama, pade entam ibadah kenyeke mesaq kance lueq kance. Nah, niki yang harus diingat. Pade entat ibadah. Pade entat khusyuk ibadah kenyeke mesaq kance lueq ka. Si kedue, Bapak Ibu, wal qasdu fil gani wal fakir, pade doang rue kenyeke araq kance ndeq araq. Pade doang tandang, pade doang sikap, pade doang entat. Saq ketelu, Bapak Ibu, wal adlu fir radai wal ghadab. Saq ketelu niki, insya Allah, mudah-mudahan ye langat yaq saling kangen, Bapak Ibu, berembe pun meriq tiliq dengan, ie pade doang entat yaq sapaq. Senyum kepada orang yang kita benci, senyum kepada orang yang kita suka. Senyum saat benci, senyum saat suka. Tegur saat benci, tegur saat suka. Inget-inget inaq, tegur timaq meriq, mbe naiq sai. Kan ndeq tetaon meriq jari niki silaq. Sehingga bedanya jangan ada perbedaan, ie pade doang tam sikep. Ndeqm tetep tatongan mi, timaq meriq tetep atongan niki silaq. Sehingga ngoneq laeq, angkah natongan sang mun meriq kune niki silaq. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kesimpulan yang ketiga, manusia mengikut kebiasaan temannya. Lamun bahasa Indonesia malik, manusia itu akan mengikut pekerjaan bestinya. Jadi sekali, manusia akan mengikut pekerjaan best. Lamun bahasa Sasak, manusia yaqn begawean tergantung daripada sai kancen bekedeq. Sehingga bahasa Nabi, sai-sai tokol kance dengan soleh, kance dengan alim. Ndeq mejaq tetebing ibu, ndeq mejaq mauq, ibarat tokol kance dengan alim, ibarat tokol kance penjual minyak wangi. Ndeq mejaq tetebing minyak wangi, minimal ambun mandi. Lamun tokol kance dengan jahat ibu, ibarat dengan tokol kance pande besi. Lamun ndeq bau kene siq apin, minimal yaq kene siq asep. Kalau kena asep ini, hacing ngene niki silaq. Maka itu minimal ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sehingga peririq kance bekedeq mangkin, kadit lamun kayun pacu, bekedeq kance dengan pacu. Sehingga apa basen ulama, sai-sai gaweq baluq, yaq tetebing baluq. Lamun tokol kance dengan sugih, pasti yaq pikiran dunia kance ribut dengan dunia. Mele gaweq dunia doang, dunia tutuq-tutuq. Sai-sai tokol kance dengan nine Bapak Ibu, maka dia akan taek sahwat dan niki silaq. Kalau duduk dengan orang fakir miskin, dia ndeq engat pajeri doang mun engat niki silaq. Ndeq menanut tu lain niki silaq. Kaya Ustaz pajeri, sabar Ustaz niki silaq nggih. Mare den laguq insyaallah beselane dalem men mane niki silaq. Sai-sai tokol kance dengan jeleng, maka akan bertambah syukurnya atas apa yang diberikan oleh Allah kepadanya. Muq mulai jelo mangkin, lamun wah solah bestim, tolong dijaga bestinya baik-baik. Enggaqan basem, yaq bareng-bareng tame surge, wahai bestiku, basem niki silaq. Ingat nggih, ingat-ingat. Jaga bestinya, enggaqan yaq basem, at bareng-bareng tame surge leq dunie sampai akhirat. Wahai bestiku, basem niki silaq. Memangkin memberendangan kance besti muleq. Dadah, niki silaq nggih, Masya Allah. Nah, inilah maknanya hari ini, Bunda, sehingga mangkin kadin saq tetep nyambung besti, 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 besti. Saling salam-salaman. Timaq ndeq saling kenal, silahkan saling salam-salaman. Dendeq saq besalam kance besti doang niki silaq. Walau bukan besti, tapi menjadi besti di Darul Istig. Lagi sekali, menjadi besti di Darul Istighfar. Nah, mudah-mudahan ini saja yang bisa tiang sampaikan dengan iringan doa yang terakhir. Mudah-mudahan doa-doa kita hari ini diterima oleh Allah. Amin. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Amin. Hajat-hajat kita diberikan, ditunaikan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Penyakit-penyakit kita dicabut, diganti dengan kesehatan. Amin. Segala penderitaan dan cobaan kita diberikan jalan keluar oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana dzambana ya wasi'al karami. Inaq amaq semeton, silaq tobat sebelum mati. Ingat kubur sudah menanti. Kita semua pasti akan mati. Ingat kubur sudah menanti. Kita semua pasti akan mati. Ya Rabbi bil mus balligh maqasidana waghfir lana dzanbana ya wasi'al karami inna sila pada lumbar ingat kubur. Kita semua pasti akan ingat kubur. Kita semua pasti akan mati. Alhamdulillah. Ibu, sekedar pengumuman, insya Allah besok jam 2 kami